Lu mah orang bisa nyebut PSSU. Ngomong P P P P P. Bapak Rizwan selaku mertua. Ya. Mertua siapa sih? Mertua. Tahu. Ini ada Bapak Sandi Rodet. Ya, selaku kakak ipar. Pokoknya buat semua. Ya. Ya, buat pasukan batik yang lagi tugas mentugas saja. Semoga tugasnya sukses dari awal sampai akhir. Ya, tergigis buat tamu undangan kita ucapin selamat datang. Ya, selamat menikmati, selamat mencicipi. Ya. Ya, pokoknya buat semua. Yuk, kali ini lu mau nyanyi? Boleh Ji. Kita nyanyi ini apa Ji? Bang, Pimpinan mau nyanyi. Besok nih. Pimpinan nyanyi mulu, gue ngeri gak biar berpotongnya. Lah, agak juga sih.